kapacinya kam claim la pen inglong arat tum karpet tu tanong chini pik hang yang kalima ngalang di chini pik lo non ke la pot si election commission tum ni litum phan KC nang piturong lo la KC Caesar KC kang ti papat la si election commission order ting pen nilitum la tor cabang nge klan pik lo abeterita non nge igdet lo la pen mamor chotang lo ningkan troksi lo mati la si la bang ke BJP dom han pitu det lo la mamor ke chua tor cabang nge abeterita be angse nilitum ener lo kela alang litil ka pacinia kap tak lemun elo la si non ke election commission pen masina pulo ilitum ke chiatum amen intanji pugadi kaita ke pu voter list along pen kam pen la pen pata intanji puge la sinilitum phan la ke si nang pilo la amen kam tip etiapa ke chiatum amen kam tip etiapa high court order teng pen la pen constitution 6 schedule teng pen ilitum la bangso ke si pen ilitum inglong arat atu jelang pet pen inglong arat la pen kilonjia ohomnia tu la pen adivasi tu itum celang pet pen la kece thang babe nang lut taparet ha North India Bihar pe pen Bangladesh pen Bengal pen bangare tu phan la tu amen anke kesi pen in tip et not pule ili tu phan election commission da nang piason non ke la sili tu kang tip akamana non ban ke election hai po ke chia tu mamen kang tip akam mbola so ke si pe lai lo ka do beta nang tip dun no lai lo symbol lo non ke APHLC nelimen dopo hala EVM along ke number 5 si doji last abang neli foto ta doji ta pen la ke sia noksa ta doji lai lo number 5 last abang bang oh pojo kan do kan di last abang ber sia bang sia bang lahel nota ta do mane ala lesson ka prek lo se than ling dai tu mange number 5 body ke do number 4 bang hele number 1 pen number p an ke jokta on akama belo hata ke ki akam la number 5 bang hele ki pinang po athema tors pen ke ilitung kapathe angji an pathe anglo ako tors pen intip no dagi ke la sibang election commission government dumta ba chini et si ilitung man kang tipia phansi ke che to men kang tipia phansi ke si sinang pidat lai lo che hok nan po ilitung ka che hok alam lo non ke la po yo intip long po ke che to ma me Alamthe sinar julang sir la code of conduct lagi dia dah kita ration card ko be oruna doi dah langsung cak long lang sir chak long le la so alam dan nilitung along kaprek atu mi meeting dolo DC conference hall along ala dag nang hang thulo la observer atu DC tadu ala dag ni tum pulo lai ho alam chief minister ta orun doi la pen ration card alam nang PO ko pinin ninge bom nang tum pilo claim ko sini arjulo election commission no pilo to claim amalang litung doki ko pulo ni ti ho ko sina tha ala tum ta la pen nili than lo je la taralang solo chief minister hem utan kai ke inkir clean CCTV camera biko la por lagi input dang nai lang nai dah ada kopi mai do kopi sila chief minister wang ko dak nang do joy ke kilo kopi ni ke claim ya pan la EVM bluetooth pen ke selam ya pan siala dak e wang meni kente la solam ta abinom ke arleng ke tum chief minister President, Prime Minister, Minister tum banglote circuit house long si donai. Bate Assam government bhavan along si hedi donai. Set alang litum dak circuit house aki mikim tu ada nanang do de. Hala dak sinang do joy kiti taralang so long si. Kacong hu ben si ewang kiti la tu. Kopi lo kacong hu ne yakam ke tu. La sini tum la salam atumi pudun lo. La pengke la tangdet api neli tu. Pudun lo. Dak la election commission of India along arni sihat lang February thang achikluing ko raphier ni kapeklang
press note along. ECI asked state governments to ensure that officers who are transferred out of the district after completing 3 years are not posted in another district within the same parliamentary constituency. La parliamentary constituency ang bongke. A district la kapre kame hadake la somuni to manke toilet hot ke vinu si dak la dake tok do la dake tok do. Amanon ke hala Indronil Borua SP Hamanen SP body alang lipan ha haflong si ketoy haflong NC Hills ke lage itum dipu parliamentary constituency loke la pot nil itum atumi son hakak do ulang meni la tak district ke thomang bong si pache la chok kapasot election hote son vinu pusi nil itum atumi chief electoral officer apan la bangso memorandum submit damlo la dak Karbiang Long West Karbiang Long di Mahasau apartment ke dobom ningkan ke thom ke pleng tang atu la tum han ke la district ke thom long ke pe do nang ne lu pusi nili tum atu mi lu pidam at la pen nili tum putulan hala mopen ke than hoya son dak nili tum CM pen EM omorsing tisuta amethang a quarter long si election office kapinchong dak si pohokar wa kado be akam claim ngedi la si hala DC la pen election commissioner to pulo election observer to pulo je amethang a quarter long ke doji afan ke permission enlote permission permit pule ni tung ta pulo barudo tami sita dak election akam ke hada claim no non ke election akam claim de la si mili to joining of party ka prekpen wa chikrong ke sita BJP itu mandi pape John le thot hada kiri la si la salam dan itu maktubi complain pidulu sir tangke atumi sornar muskil on election really kaman tona lang MP Pherangke dikini jakas ke nangi mandi ka papu la ke ningye sok khangyang no jakas afan ka pipu ke matlo Nili jong si thang da kali dia bang kulo tamte nili wang chui ke jakas claim bom tam hikente iso na lam di hala tum pulo nili wang chui pita nili kat da tapi wang chui pita alang idam chui ke thang ta sik saksi pulo ke and the people claim ke dia and the people hala chief of organizer bang ame thang jakas pen resign that people bijoy teronta la pe hala jaha ka tum na resign let at people nilong nang dun tu toy ason kali nilong le nang dun tu ason na mi tu senji non ga la tung ga ko congress BJP long si dun tu bang autonomous state ke wan ve tum long si dun tu pe pot don te la kai amen ngoma lo pifu la hello chief nili ke chief advisor chona hello so nili ke than dun na lam da kai ta nang prokri ini si ni pan chief advisor pu na pu chona na negi election tu nangi pu lo kai ta an ge hala dak bang ke thom ja semen bang ke thom bang ki tum do amhang chi pr etiti ko pisi election tu nangi pu vek lo last year ne pan pulo la so many election tu nangi pu vek pedam jui khang yang na pu se aningi ti amhang chi pr et hala bang sor ni ta amen pu intung de lo bang ke thom du la son tu ada la pen la chief organizer tu ta chief organizer tu matala so tu di bijoy teron alang litum da chekroi dun activity election tu nang ni ang itu nge politics claim nang ni pulo autonomous tidak masih politik sa bostu lo politik sa bostu ke hang si politics claim nang ni pule kilu thek tik akam lo ente lage la hello ni pu politics claim nang pu lagi मुझे पचो बैठा वो पॉलिटिक्स क्लेम नंगी पोबा ahok pensi nama ahok si ningje si politics claim nangi politics ke jok ta do kulo ke politics along eto pir thege munit ka do ita politics long si dulu kumani yong si ne politics along abe kulo tante alang lige arnam kali te jon tuopi ku ada ka to ili tum karbia tum inglong ara tum arnam ta kali jon tuopi ta kali munit ke di ili tum la posi politics along ili tum do atlo politics si claim nang po muthe ahok alang
hok pa chu be bepin ma si claim nangi ron atin si claim nangi politics ke claim nang pu lagi ban politics kapatu nang ni alang litum politics kapatu bupu election kapatu bupu election ke patu nang ne politics kapatu nang ni itum ke election la ben politics ta ke claim nangi la ben molong data high data ni tum mages MP ta choche ni tum ke aro CM ta choche al EM jata ni tum ke choche ke claim ni tum mangke ke choche kali Pardon. English very.